Yes dear. A mi ya naa maa? Ya naa? Ti bini zaa naa ŋɔ ka yɛli maa mi. A mi o? Ya naa. Ti bini zaa naa maa a mi o? N mi o. Ni a yi yɛli ni n mi o, picha ni ka n daa to ka ti shɛli daa ku ʒimi ka ti ni yɛli ni a gariti ma shɛŋa n-nyɛ ni chaŋ spade shɛm ni ti nyu ka bɛ nyu. O loori ka n daa ku nya ka n garita. Di daa zabi ma pam ka chɛ daa ku bɔri ni ku nyu n nina ayi ka bɛ nyu. Loorinima maa ka n daa ku nya din garita ka bɛ yɛli o be di puuni. To shɛm nyuuni. Shɛm nyu viɛli shɛm. Lala! A mi o mi? Ai. Mani na yɛn polo ŋɔ ka yi garita. Di saha n ku mi o. A ku mi o? Ai, shɛm mi ma ŋun bɔri niriba. Oi! To yɛn garita o yɛn polo maa ni ku ʒiya ka to ka o ku yo niriba yaa. Oi! Kama a yi yuli naa maa yɛltɔɣa shɛm maa di tuna m bɔri ni a describe o ma m bɔri ni m baŋ kama wula n-lee nyɛ o wula n-nyɛ o. O chɛ ka n yɛla a yi yuli o, o ku bɔrimi, ku bɔrimi saɣisi ka o bari li, o ku bari saɣisi. Bɛ bari pam pun bi kuɣisi ka a ku nyu ku ti sabigi ka ku muɣisira. Wow! Lala! Wow! Ka mi viɛl. Ui! Yɛda ti viɛla ŋɔ maa, I imagine ka o ka o bihi ba yɛn be. A mi o zu maa? O zu? Mm. A mi o zu? A mi ka shɛli nyɛla zu maa. Imagine ka tɔɣa. N nya ka o zu maa. Oi! A yi nya zu maa, o gba ku waɣimi sasi. Viɛla. Ka o ba zuɣu lee du garo piɛla ka o gba kuli soya ka kuli sab n-ʒiya. Like father, like son. Wow! Oi! Zuliya maa bi ʒinʒiya pam. Kasi. Naa, tihi ni mɔri lana, saa zuɣu ni tiŋ lana, ŋun su zaa lana, ŋun nyɛ di puuni la nyini Naa Gbewaa, ban bi nyɛ di puuni Naa Gbewaa, ɛɛ, a ba piri tiŋgbani zuɣulan paa ni kamaana ni dee ni gomnanti n-tim o na ni o ti kahiga ni ka nya gbana maasim ni nyɛ shɛm. Ni ka a zaŋ a nuu kpa m-pa ka a ni pun pa shɛm ka o ti paai o ni paai shɛli maa. O bi lan zani ni o puhi a ka puhi a bakɔrinim ni a bakeenim zaa. Ni yi kul gbibi shɛm maa, ni gomnanti ni o ka ti yɛli ya ni o paɣiya. Dinzuɣu ni dee yi kul gbibi shɛm maa, mi gbibila ka di chɛ ba. Naawuni zaa chɛ kam ka a yi pili bol o, ni a yi bol o yuŋ, a ni nya o, ni a mi yi ti bol o wuntaŋ ni, a ni lan nya o. Dinzuɣu tiŋgbani zuɣulan ni zaŋ naba shɛli ti zuɣulan paa ni o ti taai m-bala. Ni di mi niŋla daliri ni ka o suhu paligi pam ni dama ni a taai daliri ni a banim ni a yaannim zaa m-be zuɣu ŋɔ ni maa, ka o zaŋ puhigu maa na ti ti ka bɛ beni maa zuɣu ni o yi paai ni o zaŋ lahibali ti tiŋgbani zuɣulana hal ni a ti puhi ka nyɛ shɛm. Naa, a ba kɔŋ ni yɛli shɛm m-bala. Babe, di tu ni m bo dabisili ka a chɛ ka n tuuli chaŋ bɛ ya maa nti nya yaa naa maa. Ka bo m bɔri ni n ku bo ŋɔ ŋɔ ka nya o zuu maa gba. Bɔri ni binshɛɣu, di lee niŋ ma lala ʒiba. A mi daliri boli daliri din lee chɛ ka ehm kamani bin ehm like yaa naa bihi bee nabihi maa ka bɛ sɔɣiri bɛ maŋ maa eh ka man mali mm man yuŋ zaa. Di nyɛla mani n nyɛla yaa naa bia especially di ni nyɛ ŋun nyɛ o papa. N di ku yɛn yina di ku yɛn nyɛ bin maŋli n su n zaŋ zaɣ yinga m pa n zaŋ zaɣ yinga m bɔbi kaman ka chɛ ka bɛ zaŋ loori nim maa na n ti piɛ m pi ka n yina n nɔla one step. Naa, yɛli tiŋgbani zuɣulan kulana, Di ni niŋ ma nyaɣisim pam ni kandi shɛli ŋɔ kaman din gba suhu paligiya pam di zuɣu din gba kuhiya ka paɣi. Tɔ! Di lan niŋ ma nyaɣisim pam din niŋ ka o kana saɣisi yɛtɔɣ shɛli N ni daa pun bɔri ni n yɛli ka di biɛɣu na bi neei ma. N daa ti boli minista so ŋun su ti nabanaba yɛltɔɣa ba ŋun nyɛ Mister Saabu maa bee o? Tɔ! O daa bi tooi kpuɣi napɔŋ kana. Di zuɣu di niŋya ka o mini tiŋgbani zuɣulana wulana bi kana. Di saha ma dee ka gbankpamba yɛra ni ni. Di kpaŋ ka bi noli. Misa Sabo. Nyini n-nyɛ minista so ŋun su ti namanama yɛltɔɣa bee ka laa? M bɔri ni a yɛli a ni daa chaŋ ti yɛli ni a ba kpɛm yooi naa shɛm. N daa chaŋ ti paagi ni a ba kpɛm yooi naa. N daa yɛn niŋ suhu maa ni Naawuni gaafara n yɛn ni yɛn sɔŋ ka o paagi o ba yɛli n daa puhiri shɛm. Lala m-bala. Naa ba kpɛm yoona chaɣ ti baŋ o ni daa yɛl a shɛm. Naa, o ni yɛli shɛm maa, lala ka o daa yɛli ma ni n suhu ma ni ka o kpɛhi ma nuu ka m paai ni bɔri ni m paai luɣ shɛli polo. Naa, ka n daa yɛl o, Bɛ o kpahimi suɣilo. Yɛn niŋ ŋuna, di paarimi, di bi bɔra. Ya dinzuɣu, Naa, nabia kam malila o saha ni o dabisili Naawuni ni mali li ti o saha shɛli. Ya dinzuɣu, man gba zaa dabisili ni saha yi paai, ka din yɛn tum di tuma. Dinzuɣu o niriba ŋɔ nuu ka chɛ ti Dagbaŋ nama lihibu. Man bi bɔra ni so ti tooi kuɣa n-niŋ kamurani ka dahin shɛli ka n nina bee ka n jira ka di ti ba ni daa yɛl o shɛm m-bala. Bambato, m M bɔri ni Mista Sabo baŋ ni ti Dagbaŋ nama di piliya ka bɛ silimiin nama ŋɔ na ka. Di zuɣu yɛn yɛl o mi ni o mira ka o zaŋ o nuu n-kpɛhi ti Dagbaŋ nama yɛltɔɣa. Tiŋgbani zuɣulan wula ni beni ŋɔ n-di shɛhira. Ti bo lahibali ni ninvuɣ shɛb be bɛ kɔba ni n-bɔri ni bɛ wurim biɛhigu. Ni mali Naa Gbewaa n-ku ʒiya ka yi zaŋ yi yuma anahi na ŋɔ ni zaŋ ŋɔ ti Dagbaŋ na. Di ni dolila kali. Naawuni ni nam a bahi na dunia yi tuma yaɣiya, ka nyin daadam ka a yɛn pii tuun shɛli a ni bɔri ni a tumda. To amaa balli maa o yi nam a n-niŋ bal shɛli ni, to a yi bɔra yin zo n-kuli teeku nyaaŋa. O yi nam a Dagbana, a ku tooi zaŋ a maŋ leei bal shɛli. To n zuŋ bɔri ni n zali la kpe ŋɔ ka yɛli, Yi silimiin nama ŋɔ maa, nini pɔb ka neei, di yihi n nuu ka chɛ ti Dagbaŋ nama yɛtɔɣa. Bee ba piri saabu a gba kum naa bɛ wa ni yɛli o mi yɛli maa o bi yɛli mi ka o ko yɛtɔɣa ka o zaŋ yɛla Dagbaŋ ni dunia zaa yɛtɔɣa ka o zaŋ yɛli nyin bia ba piri saabu naa kpaŋ maa maŋ ka a zo yi saɣiŋgu ni m be maligu ni domin a ni be shɛli maa bɛ bi miya yili ŋɔ ka a sa ti yili taɣiri yili ŋɔ kuma tuuli a ka a kɔsa ya hali to zaa bi nimaani eh a a bi leeri dee na pa maa ni nya ka a zaŋ a nuu ti timdi luɣ shɛli polo ni a be waa ni ʒiya ka tɛhiri n gba. Ŋuni n-kpeesi m bala? Ni m bi bɔri ni kpeesi, m bi bɔri karimbaani, polo yi wula lɔra waɣini. Ni pɔra eh o na be wa pɔra ni polo lee yiya polo na lɔra waɣini ka di su o. Chaɣitibili paana ni ti ban ʒiya ŋɔ ʒirila lɔɣu ka gbubi tɔbu ka gbubi kpana. O lee bɔri ni ti kuri bandi n-tirisi o ni yɛli so maa. Din ŋɔ teemi ni Dagbaŋ bi yɛliya ni bia ŋun zaŋ o nubila vie ni kuyi mɔri ŋuni n-nyɛ di nyaɣisi. Amaa ŋun gali viɛnyɛla ka o nuu yi ni o bɔri ni di niŋ saɣibu ayi. Naa saɣim lana, tihi ni mɔri lana, zuɣusaa ni tiŋ lana, ŋun su zaa lana, a yɛn kum o na a ni bɔra ni bɛ ba piri saabo ni tum tuun shɛli maa ni baŋ ku tooi beni ka bia niŋ o nyɛ Dagbaŋ hal o nyaaŋa bandi teeku puuni. Ni di zuɣu naa bɔhimi ni o bo bandi n-niŋ saabo ka ban be o nyaaŋa ti saai nyin bahi noli ka o tum tuma ka a nya a yɛli ni yɛli ni yɛla shɛm la. Tuɣum sani ŋun baŋ zilli ŋun ʒi alaafee o zuɣu ni ŋma. Mr. Sabo, a ni na yaannim suhu ni yaɣi shɛm, di zuɣu tiri n ka yɛtɔɣa m ba pira ŋma ʒe. To amaa man ni yɛn mali shɛm ni n yɛla, Dagbaŋ pam bɛn ŋmaari biŋŋahili ni biɛɣu ni buhi nakɔhi bɛ niŋ nakɔhi chɛbu karimba, a bi niŋ li yili ŋɔ bee pa lala, man chɛ a ti ni a kpe ŋɔ, o nyɛ shɛli din M ba Duɣu. Niri na ʒini tum sari gbuɣinli, ka ti tum sari. Niri mi dirila nam ni a gbubi salo. Ŋun ti yɛn tum sarigi ka a chɛ o baŋ o sariya, ka chɛ m-baŋ o. O yi ti leela niŋ ti pa wumli n-lab tum li, to di saha maa o niŋ wula? O di saha zaligu ni ti o. Di zuɣu yɛla din chani ŋɔ maa pam. Bia ba piri deei saabu naa ni o zaŋ ŋɔ maa zaŋ kpaŋa domin ni na zaŋ bee ni baaba din lo bia ka di kaari kom domin naa ni niŋ maa a ni niŋya ŋɔ yɛn niŋla shɛli ka o yaannim beni domin o yɛn puuni a ni doya maa bia bi niŋdi girigiri o yɛn puuni ni o yɛn puuni a ni doya la Ka o ba chɛ yooni a beni ni o lihi kpaŋ ŋɔ maa zuɣu ka chɛ kpaŋa ni amaa a zira chaŋ birabira, a ni chaŋ birabira niŋ ni a bɛ wa ti nyɛ shɛm maa. Ni kpɛsi kpɛ yi ŋuna. N paɣiya naa ni kpɛm ni yɛm ni ka bi sirigi ŋɔ maa. N paɣiya. Naa bee ba piri sabu ni o paɣiya. To amaa di lee ŋmanila tiŋgbani zuɣulan paa o yɛn ni o mali alizambili ŋun ni o deei O yɛli zaŋ kpa saabo yɛtɔɣa maa polo, di zuɣu tiŋgbani zuɣulan paa Naa ni o wumdi a noli ni. N-dana Naa n-deei soli. N-dana di niŋ ma nyaɣisim pam ni yɛtɔɣ shɛli din zaŋ sɔŋ ŋɔ maa. Domi a yuli ka gomnanti beni ka piigi regional minister nima ka pii minister nim tahi yaɣili yaɣili maa, o ku tooi yuundi di zaa. Shɛŋa beni shee bɛ ni yɛl o m-be bɛ piligu la tiŋ, kaman yɛli shɛm ŋɔ maa. Tɔ amaa ni ni yɛn suhi a shɛm nyɛla n-dana, yinim ŋubisi ti, yinim mi n-yɛli ni zaɣ kurili yi ʒiya ka bia tuui taali, a tɔh o zuɣu a lahi kari doli o, a yi kari doli ka ti tuui ni di bi viɛli. Di zuɣu n yɛn suhi a mi n-dana, ti kariya doli ni sasaɣibu. ka tuuli ti be di nyaaŋa. Amaa yi zaŋ shɛli n-zali ŋɔ maa bee n-yɛli ŋɔ maa, bɛ yɛla ni Naawuni bi yɛn suhi adua ti na ka ni Naawuni tirisi o kurimia. Kurimia maa mi yi tirisi ka ti chihi yɛtɔɣa n-lahi yɛli so o labimi paai yoli. Dinzuɣu ni yɛli shɛm maa n-dana, n yɛn zali li la ni ka tim sandaani, ka yɛn ni pa shɛb ka o tuumba ka yɛri ma, Yi pa shɛli yinim ka o tuumba ka yɛl o ni yɛli shɛm maa, ka chɛ o kari yaa. Ti mi gba ni ʒiya ŋɔ gba ti kari yaa. Dinzuɣu hal silimiinsi gba karila paai yi niŋ ŋɔ maa. Dinzuɣu Naawuni mi so ni zali bɛ ka tim sandaani. Naa tuɣilila m be chimsi mini m paɣa solɔɣu. Bee paɣa solɔɣu mini sista Liiza. Saha mi chaŋya n-na kooli naa ka o di pahi ma. Ka o ma ŋun nyɛ a? N nyɛla tarim n-gindi pihili dira. Yɛlima yɛlimaŋli. N ku saɣi n ni a nini ka vali kɔbili. Di gbunni nyɛla wula? Di gbunni nyɛmi, n ku leei bundan nini ka ŋma ʒiri. Di di niŋ ma nyaɣisim pam. A bi yum zaa ni di ʒiya ka a yɛri ni a gbe waa yɛtɔɣa maa. Yɛlim ma, ka m ba ŋɔ nyɛ so? Wula n-nyɛ o? Musa Chimsi, N di kul bɔrimi ni ti ʒii maa niŋ nyaɣisim, ka chɛ m bi mi o paai lala. A bee n-daya ka a yina? Biɛha la ka o mali. Biɛha la ka o mali. O malila bia. Lala bia maa yuli. Mr. Chimsi, nabihi maa ni kuli sɔɣiri o mini shɛm maa, wula ka yɛn niŋ mi o balli o yuli? A mini naa maa diri fiila. Aai, Mr. Chimsi, n daba a la. N mini o bi diri fiila. Ka bɔ a bɔri kpe? Kom na bi mali ma, ka m mi di je ni n daa ti ʒi dundɔŋ ni la, ka chɛ ka n kana kpe nti nya pɔhim biɛla. Kpe ŋɔ zaa bi viɛla. N lan kana ti zani kpe na nya pɔhim. Lɛmi tia maa ni be luɣ shɛli polo ka a kana kpe na ti zani ŋme pɔhim. N lan kana kpe. Hmm? Ti kul o. Amin. A yaa bi mi ni a ka ku mali noli n-diri o fiila saha shɛli kam. A yaa bi mi o ka di yi wula ka a mini Yub zaa ŋun yɛn ʒiya ka a yɛli ni o viɛla o niŋ o niŋ o. Naawuni yuya ka a pala ninvuɣ so ŋun mi naa maa. A di mi naa maa, bɛ ni di tɛhi shɛm maa ka di nyɛla lala n-nyɛ li. A naan yuli tim di yi shɛli naan kpe maa. N zɔnima, zaman biɛɣuni ka ti be ŋɔ. Zaamani shɛli ti ni be ŋɔ, di be. Kulli taali kaman Naa Jɛwa ka n zali zaligu ka yiɣisi li ka yi kuli ti be ya n-tahira n-lan mali noli n-yɛr a ka karimbaani mini ninkpɛrisi m-bɔŋɔ. Ni zali zaligu maa, yi mi ka yiɣisi li maa, yi mi la binshɛɣu din chɛ ka yi yiɣisi li maa. Yi mi ti tahi li n-zali zaligu m-bɔri suhudoo din yɛn chaɣ Dagbaŋ kali ka di tum tuma viɛnyɛliŋga. Yi kuli nti ʒi yi ya, ka sokam mali o ni yɛri shɛli n-turi ka filindi mani Naa Gbewaa. Ŋun ti yɛn nama maa ka so di yɛn ni wun yuɣiri lana ni ŋuni mi n-ku gbubi li di zilima maa zaa o sani ka di yirina. N ŋɔya Naa Gbɛwa siɣiri ni tɔbu ŋun su zaa lana n suhuri noli. A ni yɛli ni dee a yɛn wun yuɣirila ba ko ko Yawɛ Dagbaŋ kulli zaa bi gbubi li mi, hal a yɛn dee jirigi naa bee ni o gba yɛ polo o laɣim o kpambaliba n-tɔɣisiri ba lala yɛtɔɣa. Ka kaŋmaŋ naa kul ti doya n-tɔɣisiri ba lala yɛtɔɣa domin bɛ daa kana ti ʒini ka nyin yɛli yɛtɔɣa ka di bi pa ba. Dinzuɣu yaa naa, man ni nyɛ li shɛm, ɛɛ, Dagbaŋ bee ni ŋɔ maa pala busuɣu mɔri kɔligu bee pala a nyɛli ni timdi moli. To bɛ chɛ bia la chɛli bɛ chaŋ paɣasari chɛli. N ŋɔ yaa bari. Naa je waa daŋ yɛli yɛligu ka nyini Dagbaŋ doo nyini piɛlli la ka a mi mali yɛligu hal ti paai yuŋ la bɛ ninliha gba yɔɣi ŋɔ sa yɛli bɛ booni so maa wula? Bisa wumpiɛli n gba sa nyɛli Santi ŋɔ yaa lala wumpiɛli maa yaa di niŋ ma lahi ee ŋɔ yaa boli n daŋ boli boli lɔla waani nyim yɛltɔɣa tan chɛ ka a mali gbuni daa nyingoli ni a bi nya ti nyingoli yahali ka ti yi ŋɔ yɛltɔɣa ti boli boli maa. Bisa wumpiɛli maa ŋun yɛltɔɣa sa su bipuɣimbila so yaa naa yɛli yɛltɔɣali dunia lan yɛli yɛltɔɣa ka nyɛ bipuɣimbila ka a noli leei kɔhi di pa ni Dagbaŋ ŋɔ ti piɛla ŋɔ ti mali Dagbaŋ. Man yɛtɔɣa maa, n zaligu ni zalli ka yiɣisili maa, ka bɛ zaŋ bɛ ninyula kpanjɔɣu ni n-yɛr a ni bɛ filim ma. To n yɛn yɛliya mi, ni yi lan yɛli yɛligu bee lan zali zaligu ka yiɣisi li, ka bɛ zaŋ li chaŋ ti bɛ ninyula kpanjɔɣu ni n-yɛr a. Lala ka bɛ ʒini ba n-sɔri ba yoma, ka bɛ yirina bɔhiri bɛ ŋariŋ yɛla maa. Ɛɛ, yi ni zaŋ yi nuu na ti kpɛhiri ti nama yɛltɔɣa ni maa, di nyɛn ya yaa. Di nyɛn ya yaa. Kali ka ti tola n-tumdi ti tuma, ka di gba mi beni ni yɛrila Dagbaŋ kali, di beni mi ka ti lɛhiri ti nama ka gbampiɛla dam kana. Ki ti zaŋdi nuu na ti kpɛhiri ti. Ŋun so ŋun yi tɔri yɛla saŋmani din tooi deei, to amaa din deei bee di ku deei ni a be waa yɛli ka ti doli dunia zaa. Fiɛm nyɛli bee bee bɛ deei bɛ maa ŋun kuli maa ʒini yi polo yɛli yɛltɔɣa ka di ŋmani ni a be waa yɛltɔɣa ni a be waa niŋgbuŋ timbu ka ti pam di nam maa to duli lan yɛli maa ŋun yɛn yaɣili ŋun yi polo amaa man na kuli ʒɛmi ti boli bi deei jiligi naa n boli ŋun yurila ka boli a yɛm kam baŋ ni a ba kam ŋuna ka ti tabi baŋ ni bɛ ni gbubi kpari shɛŋa maa yili ŋɔ ka bɛ daa kpuɣi li pam mɔɣili ka bɛ daa nyɛ li. Chɛ ka lahibali paai ba. Din nyɛ shɛm bala. Chɛ ka lahibali paai ba. Naawuni ni a nam zali ba maa ni paai ba maa, a kul nyɛ ba maa. Lihi maa nyaaŋa n-nyɛ bilichini ni ye binyɛr shɛli n-kpɛrina nayili ŋɔ ti tibu. Wuntini! Kamina. Maawuni ya. Ʒinima. Ʒini tiŋgbani ni. Ka yaɣa chani. N di yɛn kpɛmi ti puhi ba. Wula? N di yɛn dolisi n kuhi ma. Aman bɔla? Aman bɔla? A mi ŋun bɔŋɔ? A ʒi o, di zuɣu a ni baŋ ŋun bala. Wumpiɛl, ti daba ayi ka yiŋ ŋɔ be wula? Maa gbihira. N ni yɛn yɛn bɔhi a yaa, ya ti Dagbaŋ nima ŋɔ maa yɛtɔɣa ya wula ka a nya? Bi baŋ a ni bɔhi ma shɛm maa. Waa bi baŋ. Saha ŋɔ bɛ ni lihiri ti Dagbaŋ ŋɔ nɛma maa shɛm maa, wula ka a lee nya li bee a baŋsim nyɛla din zaŋ kpa di polo? Bongo lɛhiri ti nama ŋɔ maa shɛm saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ maa, a nyabu nyɛla din di puuni bee a baŋsim nyɛla din di puuni? To a ni bɔhi shɛm ŋɔ maa, a ni ku tooi labisi li. A ni labisi bee a ku labisi? Dalla n-daa kuli ʒila n ninyula kpanjɔɣu gbuni yuŋ, dalla ni yuŋ, ka bɛ ti bɔhi a yɛtɔɣa, ka a tɔɣisiri yɛtɔɣa maa. Hal yi bi yɛn ŋma ʒiri din tahi ma na a ba sani, ka a ti yɛli ni nyin ku tooi baŋ Dagbaŋ nama ni chani shɛm. A mi li mi gba, mari pala a yɛn baŋ li. A mi li mi. Ka yi yɛn bɔha, Duma a yɛtɔɣa maa daa wuhiya ni nama maa ni chani shɛm maa nyin suhu yuli pam. Ka n kana yɛn ti bɔhi a nya a nyabu nyɛla dini bee a tɛha nyɛla wula ka nama maa ni chani shɛm maa niŋ a viɛnyɛla? Ka a yɛli ni a ku tooi baŋ, ka daa a yɛn pirigi ti la sambani ni ka kpɛna duu ti zaŋ n-ti soli ti. A ni daa ʒe sinii maa ni yɛli shɛm maa, mari saha pirigi ti sambani ni ka kpɛna duu ni a ti soli ti nɛma. N dan yaa ni a shiri kul tim ti chuuta, ka a ʒini puɣ o wuhi dunia zaa n-wuhi Dagbaŋ zaa ni o ni tum tuun shɛli maa din viɛli m-bala. Ka daa bi tɛhi ni nyin ŋun ʒiya ŋɔ maa ka o daa labisi nyaaŋa maa, a ba n-daa bɔri na shɛli maa. N dan yaa ni a yi di zaŋ nam maa ti a ba, nyin ŋun bɔŋɔ ka o di tahi tooni maa. A ba yi di deegi deemo n-yili guli ya ka a di kuni maa, nyin ŋun ʒiya ŋɔ, biŋkɔb maŋli n-kuli nyɛ a, jɛrigu jɛrigu n-nyɛ a, mɔɣu ŋubbu dini m-poog a. Jɛri viɛlli. Jɛri viɛlli. Dolsim hal ya, dolsim ya ni nti nya n dan yaa ni a zuu ni diri o maŋ shɛm. Ka bɛ vur a chani nimaani ka a ʒini a zaŋ a haŋkali niŋ di puuni. Eeh! Ka ti je ni eeh! A di daa kul yɛli ni o ni dan yaa ni a ni niŋ binshɛɣu maa, a daa kul, bɛ ni daa kul bɔhi ma ka a daa ni o ni niŋ binshɛɣu maa, o bi niŋ li ka di zani dɛdɛ. Wa bi niŋ li ka di zani dɛdɛ, ka ti ni bɔri li shɛm ka o niŋ li maa, bɔ n-daa yɛn niŋ a? Piriba, ka yi daa yɛli ŋ-ŋɔ ka bɛ gbaai ma chaŋ nayili, wula ka n yɛn niŋ? Wula yɛn faai ma? Kɔbilim maa ka o na kul yɛra, ka bɛ kul gbaagi a m-bɔŋɔ ŋɔ chaŋ n-dan yaa naa tooni ka o ti baŋ ni fali wɔɣili ni a zuu nya a ŋun niŋ dini. Ka o ti baŋ ni daanbia ni a suu nya ka o niŋ ti ni din ka o daa yɛn niŋ. To n daa yaa ni a yi daa chɛ ka bɛ gbaag a kana o tooni, bɛ ni yɛli ni nakuro bia bi yɛri dɔri maa, dindali ka a yɛn baŋ. Nakuro bia yi kuli bi yɛri dɔri, amaa puuni ŋun ti doo ŋuna a kuli ni ye. Di zuɣu zaŋmi a haŋkali labisina Dagbaŋ ni. A ni chani niŋdi binshɛli, nyini maŋmaŋ ŋun ʒiya ŋɔ maa ka a yɛn labisi nyaaŋa. Di a tɛhi ni a ti niŋ a ŋun zuɣu ka ti niŋdi maa. A ba maa yi kpuɣi napɔŋ chaŋ tooni, a yɛn gbubila Dagbaŋ nudirigu ka gbubi li nuzaa. Dagbaŋ wulimpuhili ni di wulinluhili di yɛn bela a nuu ni. Ka a ni o ni lee niŋ ma shɛm maa, di niŋ dɛdɛ, di kul chaŋla viɛnyɛla. Din chaŋ viɛnyɛla, to di chaŋ ti a, di bi chaŋ ti tinima. N tum taali. Binshɛɣu ni niŋ maa, n ku lan pahi. N daa bi mi li, n mi ku baŋ li. Di zuɣu chɛli n taali pam. N ku lan yɛlila a yɛtɔɣa. Bɛ gbubi a taali. Man lee bɔrimi ni a baŋ ni a yi baŋ din viɛla bee a mali gbaai viɛnyɛliŋga, nyini ka di yɛn sɔŋ. A mi yi zaɣisi, a zuɣu ka di lahi yɛn nam. Kpe. Ka a daa lahi ʒini ka n yɛl a, Yɛma n-nyɛ n dini, n yi kul kpi zuŋɔ ŋɔ, nabia n-nyɛ ma. Yaa n nabia n-nyɛ ma. A zuɣu ka n niŋdi maa. A bi bɔri ni bɛ ti bol a yaa nabia. Agumya. Wai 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 wai. Agumya. Binkob maŋli n-kuli nyɛ a bia. Ŋun kuli bi mi binshɛɣu din chani. Ka wula ka a lee gbubi so? Waa! Ni a ni je kɔb shɛli din bindi a zuɣu ni. Ka n zona ni n ti paai ka a leei n sɔŋ ma. Ni niŋ a ba zaa zaliya zaligu ka yiɣisi zaligu maa. To a mi ni zali zaligu maa ka yiɣisi zaligu maa, man ŋun ka gba mi lan zaandi zaligu. Mba! A bi neei yɛtɔɣa maa ni viɛnyɛla. Chɛɣu n-dani baŋ ni ŋuni n-su gbuɣima n-su wɔbiri n-su guliŋ kutari zalisi. Chɛ ka niriba niŋ kɔbu din niŋ kɔb balli din tooi leei din wusiri nyina ni. Kum mi n-nyɛ saa zuŋɔ bee ban ti ban bɔŋɔ ŋɔ n-gbilisi tibili wum li, ka yɛri ŋuni n-dana, hal ŋun kam mali tibili wum li, tibili maa mi ni wuhi. M ba, a sula saa ka su tiŋa. A yi po puni ka a yɛli ti ban bɔŋɔ ŋɔ ni ti lihimi tiŋa, dama ti lɛbi a tiŋa ni lɛbi a tiba, ka daliri din lee yɛn taɣi ka saa ku wulimpuhi ka chaŋ ti mini Musa ka di pa ŋun yuli ka o chaŋ ti ti. N dana ni yɛra yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, a yaɣiya ni a tuhi nintɔri ka lahi yɛli li. A yaɣiya ni a piri namda ka biŋgbaa ku be namda maa ni, ka a piri miisim zuɣu m-pirigi li. A kul ni yɛli ni a yoli ka ti kuhi ni di zuɣu bala. Ka di ti ti neei tahi ka m ba yu o ni a niŋ kuhi ka a yɛli ni o na laɣim ma nti gbubi ya. Kpukpali zuɣusaa bolli di ba ban di ka tiri ŋɔ dii bi lu tiŋa bɛ bi diri li. Boli n-bɔri soli ka a ku tooi zaŋ o ni niŋ shɛli kuri maa n-zaŋ ti o. Vuhirigu m-be wulimpuhili bee vuhirigu m-be wulimpuhili. N dana, teema, naa n-daa yɛn zaŋ n kparigu ti ma, n ni daa yɛn kana ti gbubi kparigu. A daa bɔhi ma naŋgbanvoya ata n yi doya kom ni dini n-neeri ma. Naa yi ti boli ma yuŋ ti suŋ ni saɣi nana n-daa sabita ka tabi puta. Ka a yɛli ma naa yi ti boli ma wuntaŋ ni ni saɣi ka yɛla yɛli n nyɛ pam ni n sɔɣi n yɛn saɣimi ka do a naba tiŋli. Naa ti wuhi ma daagi pam ŋɔ ka n daai li dana. Naa ti yɛli ma. Ka n fiili ka sɔŋɔ vuli taaya. Dara. Vuli taaya. Amaa n tiira a ba ni kpahili zuɣu ka a tuma. A ba ni maa ni yɛliya ni daɣiri la bi baai o zaŋ o o bi ti o tibili ka lahi yɛli ni o bi Now, Bolli dali ka a bɔri ni a chɛ buɣa ka siɣi kpiina. Dama nina zaaha mi ka ʒiɛri lan bi zɔri zamba lan kuli, dama o ka yilifia. Dinzuɣu ka yɛli lala, Nyin ya su zaɣilana, tihi ni mɔrilana, tiŋgbani ni saana, ka a tuui n-tɔri sɔŋ ka lahi leei leei. Naa, a daa yɛli ti ka di nyɛla zaŋ nyɛri di kadama niriba yi diri nam ka di kali jira ka di nyuhi o kom, ti daa bi mali naŋgbankpeeni. Ti ni bɔri buɣimli o ni yɛn Dagbamba bia yɛli ni bɛ bi taali nam buɣim, bɛ gbulisiri li mi. Di daa yuya zaŋ bɛ yɔŋ baŋ na na bɛ ti puhi. Ka yɛli ni o yɛm o gbubi teeku ni ka a zaŋ a nuu pa di zuɣu. Naa, ni nam din doli yuui di gurila di soli. Di zuɣu di ti chɛ ka ti bihi leei fara ni maʒina. N paya leela kɔhiguri. N doli mi kom dɔnno. N yab wulega daa bie mɔri yɛla bie. N yaba bolila daa bie mɔri yɛla leego. N yaba Dagbaŋ saa, Dagbaŋ saa. Mani yi kpe yili ni, ka yili maa la ka o ti suhiri ma bɔrisi suŋ, ka n yɛl o yɛn yɛli ŋuna o nyɛla n nasara ka o niŋ ka ti. N yɛla, a yi ni yɛli sokam nyin yɛli ma, din taali ka a kɔŋ bia ŋɔ yɛli ni. N yɛla, ka n chaŋ ti fii kaɣili karina. Dabba mi yɛra ni doo bɔri ka o leei bia, dɛm daa bi yɛliya. Na saɣila saa zuɣu sani ti ŋɔna wusu zaa ban bi mɔɣu na ŋɔna ban bi sɔrɔ kuli kpɛra ban yɛn di kuhura nyɛ ban bi yɛn di ka bi kuli nyɛ yɛn su ne ka zaŋ na ti a ba kuli kurisa na ka o wum ka gbaai ka di zaŋ o sunsua n sa pahi ban yɛn di o daanna na ba ka kurisa yuli ka a gbubi ninkura ni a yɛnima ni a balima bɛ ʒishee ka a ʒiya. Dagbaŋ kpamba mini naani bɛ lahi ni gullusi bɛ ba ata, bɛ na ti ba ata gullusi la ni bɛ zuɣupuri ka a ti chɛ ka a yɛlim ma ka bɛ niŋ a zaɣ ka di ku tahi yili ŋɔ na. A yi doo ŋun daa ʒini gbala maa zuɣu ka yaɣi, ka a yaannim ʒini, ka a banim ʒini, ka di ti gbaag a, teemi a yɛli kurisa na tɔbu ya. To a tooi di shɛli zaŋ o yuli ni o yu polisi n-zaŋ gbubi kurisa maa bia kɔr bee? A yɛli a yɛliya ni ŋun ku tɔbu maa ni di ni ŋun gbubi kurisa maa ka lee tooi to maa n-yiri kurisa maa ka di nyɛla. Guni nyɛla din pa shɛli Dagbaŋ kpamba ni maali bɛ maali ni baɣa baɣa ni bɛ mi ka bɛ nya shɛli bee bala n-nyɛ li. Ka Dagbaŋ kpamba lan yɛli ni zuɣu titali bi booni zabiri, di zuɣu bɛ ni paai yɛla ŋɔ yɛtɔɣa n-ʒini ka Naa Yɛwa tooni na bee ni bini din bili da di ti paai Naa Yɛwa tooni di kuli bili, di zuɣu bɛ ni bɛ taba. Naa Yɛm Dindi Naa, a yɛtɔɣa yɛla kuli n-nyɛ ka di mali a suhu yiɣisili ka a yili du o yɛliya hal ti yɛli ni biɛɣu la ŋun bi paai ŋun zaŋ mokɔŋ zaŋ lu so tirimi ni ka lan yɛli zaŋ lu o ni labiri ka yɛlimaŋli ka a yɛli maa. To amaa a yi bi teei bee a baŋ li, Dagbaŋ kpamba ŋmari n-ŋmari ni buɣim tuhili, buɣim ti ti tuhili, di bi puhiri bia. Ka daa lahi yɛliya ni bɛ yi tuhi bɛ shi kpe bua chɛla ni ŋɔ. Bɔbila a ni nyɛ ni nyɛ ŋuni a yaanima a baliba ban ʒi n-gindi yi gbala zuɣu bɛ daa gbubila yɔɣu ka zara ka ti n-daa be wa nyaaŋa. Nyin zabili a zabili yi zabi dunia zaa ka di pa ni naa be waa zuɣu ka a zabi a kasuwa a mi ka kpuɣi dindini m-bala. To di zuɣu a yi yɛli tɔɣ shɛŋa maa Naawuni ya, to amaa Naawuni bi ŋɔ lahabali din beni ŋɔ n-zaŋ ti a, to amaa m bɔri ni naa ba naan ʒi binshɛŋa zuɣu maa ni kura gba n-nyɛ li, a yaannim gba n-nyɛ li, a banim gba n-nyɛ li. Zabiri ka doli la naa Dawaa, a zabiri ku tooi kpi yi ka chɛ naa Dawaa soli. Naa yɛla, N yɛla ŋun zuɣu naa, a yɛtɔɣa yɛla kuli ka di ŋmani a suhuyiɣisili, ka suhuyiɣisili mi nyɛ li. Suhuyiɣisili bi kpɛri toya n-ye, zabili mi bi kpɛri toya n-ye, yɛtɔɣa yooi bi kpɛri yi ŋɔ. A ba mini a yaanima bɛ daa kpala yuŋ kpara. Naa Gbewaa daa yi ŋɔ ka yaa ka bɛ ŋɔ bɛ daa ʒi kuŋ ka ti Naa Gbewaa ka bɔ neei ni nti tali ka yɛtɔɣa yɛra ka di yɛli hali ti mali suhuyiɣisili beni ka yɛli ni ŋɔ ka bɛ suhu yi ŋɔ yiɣisi ni o yɛtɔɣa ŋɔ Ka gbirigibu yi ka bini, di mi lahi nyɛ n-kɔɣi shɛli bee a yi yiɣisi ka ti mali kpiŋkpaŋkpaɣa, Dagbaŋ kpamba ŋɔ n-nyari bɛ nyɛhi ni ŋɔ ŋɔ ka tiri santali bee ka lahi nyɛ a yi dɔɣisira ti nyɛ bɛ ni niŋ ŋɔ, a mi a liriti na, a bi liriti na tiri ba bee ka lahi nyɛ ba. To di zuɣu yi zaaha ŋɔ bɛ ti yɛli ni yaa yi ŋɔ nyɛ yaa. Di yɛli ni niŋ yi ŋɔ ni niŋ yi zaaha ŋun kam ʒi o ʒiishee o ʒia maa kam ni tola yi ŋɔ. So ti yi laɣim yi ŋɔ ka ti laɣim maa, yi chirimi ka ti dunia lan baŋ ni ŋuni n-tuuli ŋuni n-su li, ŋuni n-yuui li ŋuni n-su, nuzaa ŋuni n-su, tooni mini nyaaŋa ŋuni n-su, ti zaaha ŋɔ zaa bi ka dalila ni a wa. Ka di zuɣu man yɛtɔɣa bi galisi, man yɛli gula a tam ni ni n ti ya, ka ni n kpeensi bee n ti ya ni n bɔri ni yi baŋ la yi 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 kpariti n-ʒi yi ya n-gbibi binshɛɣu m-pahi yi ba zuɣu ni yi zuɣu ni yɛli shɛm m-bala, pa zani nyɛli. To di zuɣu ni yɛli shɛm ŋɔ yi zaa a mi li, pa mani ŋun yɛli ya. Ɛɛ, ka baŋ la lala nyɛli a yɛtɔɣa shɛŋa yɛli maa di bi yiɣisi. A yɛtɔɣa yɛla polo a daa yɛya bee a yɛtɔɣa wuhi ni ni yaa mini kpe yili ni ka yili maa ka tira nasara, amaa yɛlli ŋɔ n-nyɛ yɛlli ŋuna ŋun nyɛli ka yi ŋɔ a yɛlli ŋuna yi ŋɔ ni zaŋ na zaa kala a suri ti yɛn bɛ ka kala ka fa bawo bee a za ti yɛn yɛhali o bɔra ni za ti yɛn ŋɔ a kula yɛla a yɛ sanda yɛhali ka a yɛn chɛ o bɔra so niŋ yɛ suru Dagbaŋ bambili yɛla naa ti bambili la bi bambu kuli bambu yɛn Naa ti waa daa zali o zaligu ni di yiɣisiya bee di bi yiɣisi bini din be kɔrigiri pa ka o lan mini ba leei to di zuɣu yi yɛn zaŋla yi suhu sɔŋ ka ti doli ti ba ni ti yɛba ni dunia la ti nya bɛ yɛn sɔŋ shɛm, amaa ka yi kani wula ŋun jɛligi ni yɛtɔɣ kpɛma ka yi ŋɔ. Din bɛ ka yi zaŋ ti ya. Niŋ suhupiɛlli pam, ka di lan niŋ ma nyaɣisim pam ni niŋ yi yino kam zaa zilim kom ni nyɛ shɛm. Di lan niŋ ma nyaɣisim pam ni Naa Zodoo o yi yiɣisi zani n-kahigi yɛtɔɣa ŋɔ maa sɔŋ shɛm zaa. Tiɛhi zaa n-nyɛ o ni kahigi kali maa ni sɔŋ shɛm. Tɔ! M bɔrimi ni n ʒini kpe ŋɔ ka chaŋ yi baŋ kadam ni m bi farila bee ŋɔndili. Dagbaŋ kpamba yɛli ni tansal yi do bumbɔni ni, di yi pa nyɛ ŋun miri li, a nyɔɣu n-nyɛ li. Tani sabinli maa ka.